Kyrie eleison, Kyrie eleison, Christe eleison, Christe eleison, Kyrie eleison, Kyrie eleison, Christe audi nos, Christe audi nos, Christe exaudi nos, Christe exaudi nos. Pater de caelis Deus, miserere nobis. Fili Redemptor mundi Deus, miserere nobis. Spiritus Sancte Deus, miserere nobis. Sancta Trinitas unus Deus, miserere nobis. Sanguis Christi, unigeniti Patris aeterni, salva nos. Sanguis Christi, Verbi Dei incarnati, salva nos. Sanguis Christi, novi et aeterni testamenti, salva nos. Sanguis Christi, in agonia decurrens in terram, salva nos. Sanguis Christi, in flagellatione profluens, salva nos. Sanguis Christi, in coronatione spinarum emanens, salva nos. Sanguis Christi, in cruce effusus, salva nos. Sanguis Christi, pretium nostrae salutis, salva nos. Sanguis Christi, sine quo non fit remissio, salva nos. Sanguis Christi, in Eucharistia potus et lavacrum animarum, salva nos. Sanguis Christi, flumen misericordiae, salva nos. Sanguis Christi, victor daemonum, salva nos. Sanguis Christi, fortitudo martyrum, salva nos. Sanguis Christi, virtus confessorum, salva nos. Sanguis Christi, geminans virgines, salva nos. Sanguis Christi, rubor periclitantium, salva nos. Sanguis Christi, levamen laborantium, salva nos. Sanguis Christi, infletus solatium, salva nos. Sanguis Christi, spes poenitentium, salva nos. Sanguis Christi, solamen morientium, salva nos. Sanguis Christi, pax et dulcedo cordium, salva nos. Sanguis Christi, pignus vitae aeternae, salva nos. Sanguis Christi, animas liberans de lacu purgatorii, salva nos. Sanguis Christi, omni gloria et honore dignissimus, salva nos. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, parce nobis, Domine. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, exaudi nos, Domine. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, miserere nobis. Redemisti nos, Domine, in sanguine tuo, et fecisti nos Deo nostro regnum. Oremus. Omnipotens sempiterne Deus, qui unigenitum Filium tuum mundi Redemptorem constituisti, ac eius sanguine placari voluisti, concede, quaesumus, salutis nostrae pretium solemni cultu ita venerari atque a praesentis vitae malis eius virtute defendi in terris, ut fructu perpetuo laetemur in caelis. Per eundem Dominum nostrum Iesum Christum Filium tuum, qui tecum vivit et regnat in unitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Amen.